Malawi Brief. Posachedwa pa tikhale tikupasirani nkhani madzulo kuchokera ku MBC za lero pa 17 August 2026. Sukulu ya Maranatha Academy yati ipitiriza ganizo lake lopereka thandizo la maphunziro aulere a sekondale kwa msungwana wa kumangochi Duama Muhammad ngakhale walephera mayeso a standard 8. Duama anali mtsikana yekhayo yemwe analemba mayeso a standard 8 pa sukulu ya Mingale mboma la Mangochi. Polankhula kwa olemba nkhani mu mzinda wa Blantyre, mwini wake wa sukulu ya Maranatha Dr. Ernest Kaonga ati pokhala mtsikana yekhayo yemwe analemba mayesowa Duama anaonetsa kulimba mtima. Iwonso ati sukulu ya Maranatha Academy yachita bwino pa mayeso a JCE pomwe ophunzira onse omwe analemba mayesowa anapambana. Nzona tinalonjeza kuti tizamutenga akazakhoza. Komabe musaiwale ya Maranatha timakhulupirira kuti kulephera nthawi zina munthu umalephera chifukwa kuti malo umene unaliko kapena kunalibe aphunzitsi abwino, kapena unalibe mabuku, kapena kunalibe zokuthandizira. Sukulu zimafuna zikhale zokuthandiza zikhalepo zokuyenereza kuti uchite bwino. So Duama ifeyo pomupeza kuti ndizitsikana wolimba mtima osachita mantha anzake onse athawa iye akufunabe zationesa kuti Duama ali ndi kufuna kuchita bwino mmoyo. Ndifa Maranatha kuti abwera Duama tikuthandiza, tikupasa environment yabwino, tikupasa phunziro abwino, tikupasa zonse zabwino, chakudya chabwino, pocket money yabwino yoti even ana mabwana ena sangaira ndire ya 500 ayi sangaira timpasa Duama ndiye timukalaso naye pansi Duama azatuluka ndi results abwino kupita ku college bwino moyo wakeso shada mwaona ndachita kubwera nawo lero ashada azungutu azungu abwera pompa kuzasimikiza kuti Duama ali naye chidi kwambiri. Penatu ikakhala nthawi yako winanena kuti even chokazi chimamera Duama chammerera. Atsogoleri a maiko 16 akutenga nawo mbali ku msonkhano wa chinamba 46 wa SADC omwe kuchitikira mu mzinda wa Durban mdziko la South Africa. Ena mwa maiko omwe akuchita nawo msonkhanowu ndi Seychelles, Zambia, Botswana, Malawi ndi dziko la South Africa lomwe likuchititsa msonkhanowu. President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akuyimiridwa ndi wachiwiri wina kwa President Enoch Chihana. Nduna yoona za ntchito ndi luso a Joe Chigona apereka chenjezo kwa kampani komanso mafakitale kuti asiye ntchitidwe ophwanya malamulo oteteza anthu pamalo ogwira ntchito. Iwo apereka chenjezoli atatseka kampani ya Hilelai Furniture and Interiors kamba kolephera kwaniritsa malamulo oteteza anthu pamalo ogwira ntchito. Izi zachitika pa ulendo wa ndunayi oyendera kampani komanso mafakitale mu mzinda wa Lilongwe. On Monday, Minister of Labour, Skills and Innovation George Chigona embarked on an inspection tour of companies and industries in Lilongwe to assess compliance with occupational safety and health regulations. Komiti ya zachitukuko cha ulimi kumpoto kwa boma la Mzimba yochedwa District Agriculture Extension Coordinating Committee DAEC mchingerezi yati ndondomeko ya boma yolimbikitsa business za ulimi komanso kupanga ndi kugwiritsa ntchito manyowa pa ulimi zikuthandiza kukweza ntchito za ulimi mdziko muno. Wapampando wa komiti a Thomas Ngwira ndomwe anena izi ku Mzuzu pa chionetsero cha za ulimi chomwe chinakonzedwa mu mzindawu. Zambiri mu ripoti iyi. Ndipo tikupitirira ndi nkhani zathu. Alezi okwana 132 ku Blantyre alandira maphunziro atsopano amomwe angaperekere chisamaliro choyenerera kwa ana. Poyankhula pa mapeto amaphunziro omwe anali amasiku asanu, mmodzi mwa aleziwa Janet
Isa ochokera ku malo osamalira ana a Mthunzi Ministries ati apeza luso la momwe angathandizire ana oti achitiridwa nkhanza komanso kayendetsedwe kamakono ka sukulu za Mpoyamba. Tindi ripoti la Geoffrey Chinawa. Mmodzi mwa otenga nawo mbali pa maphunzirowa a Janet Isa wati akafikiranso alezi ena ndi zomwe aphunzirazi kuti ntchito yopereka chisamaliro kwa ana ikhale yabwino, zomwe mwa zina ati zithandiza kupititsa patsogolo maphunziro a Mpoyamba. Isa anatsindika kuti maphunzirowa afika mu nthawi yake pomwe tsopano zambiri zikupitilira kusintha maka mu gawo la ntchito zopereka chisamaliro kwa ana. Maphunziro awa ndapeza ko upangiri ndithu oyenerera amene tingathandizire mwana amene tikugwira naye ntchito mu masisiaizi mwathu, monga ngati ine amene magwira kwambiri ntchito ndi ana amene ali ma street connected, ndikayesesa kuti ana amene ndikathandize moyenera ife ana amakhala akona nthu zinthu zosiyana-siyana nkhaza kuchitidwa nkhaza zosayenera pa moyo wawo, komano apa nditaphunzira kudila nawo ngati kuwapasa kuyankhula nawo one on one imene ili psychological first aid, kuwathandiza amene tingasamalire akakumana ndi ngozi zosiyana-siyana pa moyo wawo, komanso kuwathandiza ndi mmene tingalerere kuti akule moyenerera kuzakhala nzika yofunikira m'Malawi muno. Dongosolo za maphunziroli linabweretsa pamodzi alezi ochokera m'malo okwana 45 osamalira ana ku Blantyre, omwe ndi mamembala a bungwe la Blantyre Child Care Institutions Association. Mawu ake wapampando wa gululi a Rosemary Nankapa atanakonza maphunzirowa kuti aonjezere luso la alezi awo m'magawo onse molingana ndi ndondomeko za makono zosamalira ana. Tinachiona chopambana kuti tikakonze maphunziro amene wawa polingalira ana amene timakhala nawo m'masisiai mwathu kamene khozo timalo amene timasungira ana. Poona ntchito imene ifeyo timagwira imene boma linatidalira kuti tikayigwire, monga kusamalira mwana ameneyo, kuyambira mwana amene atangobadwa kumene kufikira mwina zaka 18. Chifukwa choti boma linatidalira, timaonanso kuti kumbali yathu mwina pali zina zofunikira zimene zoti tikathandize ana amene wawa mukukula kwawo. Timaona magawo osiyana-siyana pamene timasamalira anawa. Timuone mwana wa kuthupi kukula bwanji, timuone mwana kuzimu kukula bwanji, mchikhaidwe chake kukula bwanji. Yankhulapo mmodzi wa akuluakulu a ofesi yona za chisamaliro cha anthu ku konsolo ya boma la Blantyre a Martha Nkisi athokoza gululi kamba kothandiza boma pokweza ntchito zopereka chisamaliro kwa ana. Mawu athu ndonena kuti ife tikuthokoza network imene kunena kuti akuthandizirapo boma kunena kuti likapitirize ntchito za Mpoyamba kupita pasogolo, monga kuona nkhani za mene ana angathe kukulira, mene ana angathe kuthandizidwa mu nkhani za ntino ya maganizo, nkhani za psychosocial support, nkhani za nutrition, ngakhalenso nkhani zokhuzana ndi umoyo, komanso pa nkhani za maphunziro awo pamene akuphunzira. Aleziwa aphunziranso za momwe angapangire zipangizo zophunzirira ndi kuphunzitsira nsukulu za Mkombaphala pogwiritsa ntchito zinthu zopezeka m'madera awo. Geoffrey Chinawa, MBC, Blantyre. Tikubwereranso ku nkhani yathu yomwe tati nduna yoona za ntchito ndi luso a George Gona apereka chenjezo kwa kampani komanso mafakitale kuti asiye mchitidwe ophwanya malamulo oteteza anthu pamalo ogwira ntchito. Iwo apereka chenjezoli atatseka kampani ya Hilalei Furniture and Interiors ikamba kolephera kukwaniritsa malamulo oteteza anthu pamalo ogwira ntchito. Tindi zambiri muli ripoti ili. Lolemba nduna yoona za ntchito a George Gona anali pa ulendo oyendera kampani ndi mafakitale kuti aone ngati akutsatira malamulo a ntchito ku Lilongwe. Iwo anayambira ku kampani ya Nutricom yomwe yapanga chakumwa cha khumbo chakamba kuti anthu awiri anamwalira kugwira ntchito kampani masiku apitawo. Panopa tifuna kulimbikitsa kwambiri kuti anthu adzigwira ntchito malo abwino. Monga mukudziwa kuja tinayambirira kuja anthu awiri adamwalira kumene kuja malingana ndi kusatsatira bwino dongosolo la malo a ntchito. Ndiye ifeyo ngati a ministry tionetsetsa kuti kampani ina iliyonse itsatire. Ngati simutsatira lamulo ligwira ntchito. Ndunayi inakayenderanso ku Liberty Group Limited omwe amapanga njerwa za simenti komanso zipangizo zomangira komwenso kuli nyumba zosungiramo katundu za kampani zosiyanasiyana ndi mafakitale. Uku anduna ndi akuluakulu aku ndunawo anapeza zolakwika zambiri. Mwazina anapeza kuti anthu ogwira ntchito sanavale zovala zodzitetezera, zipinda zogwira ntchito zilibe makomo komanso mazenera okwanira, zipangizo zothandizira anthu akavulala first aid palibe,
anthu ogwira ntchito akuwachita nkhanza monga kwamenya pa ntchito, ambiri akugwira ntchito mwaganyu, malipiro ndochepa ndipo sali pa ndondomeko ya pension. Ndunayi inalamula kutseka kampani ya Hille Furniture and Interiors ndi chenjezo kwa kampani ndi mafakitale ena. Malo amukhoza kuona kuti kulifumbi kwambiri munthu sakuyenera kugwira ntchito malo amene ifeyo ngati aleba tikupanga promote decent work apa siza decent work ya malo andionongeka akuyenera kuti akonze ayike maya ventilation abwino kuti anthu akakhala mkatimo agwire ntchito mu malo oyenerera monga momwe boma likufunira. Abwana achita kunenetsa ndithu mtsogoleri wa dziko lino kuti tilimbikitse ma health inspection amenewa kuti anthu atsatire bwino malamulo a ntchito. Zina makampani zomwe Ndunayi inayendera ndi za Chris Trading Limited komanso Long Malata zomwe adzichenjeza kuti zikonze mavuto omwe akukhudza malamulo a ntchito. Mwayi Mtumodzi, MBC Lilongwe. Komiti ya zachitukuko cha ulimi kumpoto kwa boma la Mzimba Komiti ya zachitukuko cha ulimi kumpoto kwa boma la Mzimba yotchedwa District Agriculture Extension Coordinating Committee DAEC mchingerezi yati ndondomeko ya boma yolimbikitsa business za ulimi komanso kupanga ndi kugwiritsa ntchito manyowa pa ulimi zikuthandiza kukweza ntchito za ulimi mdziko muno. Wapampando wa komiti a Thomas Ngwira anena izi kumzuzu pa chionetsero cha za ulimi chomwe chinakonzedwa mu mzindawo. Zambiri mulipoti la Grant Muhango. Chionetsero cha zaulimichi chabweretsa pamodzi magulu osiyanasiyana a zaulimi ndi kuwapasa mpata woonesa katundu yemwe amapanga ndi ntchito zosiyanasiyana zomwe amagwira komanso kugawana nzeru pa ulimi wawo ndi mmene angapezere misika yabwino zomwe zingathandize kutukula ntchito za ulimi wawo. Wapampando wa komiti yoona za ulimi kumpoto kwa boma la Mzimba a Thomas Ngwira yemwenso ndi mkulu wa bungwe lolimbikitsa ulimi wa makono la Action for Sustainable Development ASUD anati iyi ndi njira imodzi yomwe ili ndi kuthekera kotukula ulimi mdziko muno. Tuyang'ana nkhani ya 2063 sitikudera nkhani anyamata sidera nkhani yongolebedwa ntchito kukhako kayani kwaso atenge ulimiso ngati business poyang'ana nkhani za value addition. Kansala wa wodi akavinthula mboma la Mzimba a Timothy Joe anati konsolo yawo yazipereka polimbikisa alimi kuti azisatira njira za makono kuti azipeza phindu pa ulimi wawo. Alimi atinge ulimi ngati business komanso azilumikizisana ndi misika yodalirika. So chaka chino tauzidwa kale ndi anzathu a department ya zanyengo kuti kukhala El Nino. Ndiye uthenga kwa alimi ndione kuti ayesese kugwiritsa ntchito njira zone kuti akololebe mwachisanzo ndi kulima mbewu zochasanga. Mkulu wa mzuzu EDD Charles Mwalabu anati unduna wa zamalimidwe ukulimbikitsa ulimi wakukhazikika pofuna kukwaniritsa masomphenya otukula ntchito za ulimi pofika mchaka cha 2063. Chionetsero chimenechi chofunikira kwambiri kwa anthu amene otenga gawo komanso kwa amene akubwera kuzaonera chionetsero chimenechi chifukwa chokuti chikuphunzitsa ulimi wathu kuti upite patsogolo. Alimi ndi alendo oyitanidwa kumwambowu anayendera malo osiyanasiyana a alimi ena komanso kusangalasidwa ndi magule amakolo athu. Grant Muhango, MBC Mzuzu. Aphungu a nyumba ya malamulo awalimbikitsa kugwira ntchito zomwe aphunzira mu programu yophunzitsa aphungu pofuna kulimbikitsa ntchito zawo zoyimira anthu komanso kupititsa patsogolo kagwiridwe ntchito zosiyanasiyana makonsolo ndi madera omwe iwo akuchokera. Spikala wa nyumba ya malamulo Samia Suleiman ndimwe wankhula izi pamene amatsegulira maphunziro a gulu lachiwiri la programu iyi ku sukulu ya zokachenjete ya Malawi School of Government ku Lilongwe. Zambiri mulipoti ili lomwe olemba Glory Chinyanga ndipo akuwerenga ndi Helix Manemba. Gawo loyamba la maphunzirowa linayamba pa 20 April mpaka pa 8 May chaka chino. Ili tsopano ndi gawo lachiwiri. Maphunzirowa amasula aphungu a nyumba ya malamulo kuti akhale ndi ukadaulo wa mmene angagwirire ntchito yawo, utsogoleri komanso mmene malamulo angagwiritsire ntchito pogwira ntchito yawo. Ndipo poyankhulapo pamwambowu a Suleiman anati maphunzirowa athandiza kuti aphungu a nyumba ya malamulo akhale ndi luntha potumikira Malawi ndi kusintha madera awo. Maphunziro ndofunikira kwambiri monga mukuziwa kuti zimene amatiphunzitsa kuno sitiphunzira mklasi. Izi zimakhala za kuno ndi ntchito yathu imene tinapasidwa
kuno tikuphunzira mmene tingayimirire anthu athu, mmene tingayang'anire kusatira chuma cha boma, komanso pali zambiri, koma zonsezi zikukhuza ntchito ya ku parliament. Zinthu zokuti tikaziphonya pano ndiye kuti ngakhale ntchito yathu mkati muja mu nyumba ngakhale kunja izitivuta kagwiridwe kake. Mkulu wa sukulu ya ukachenjede ya Malawi School of Government, Professor Louis Dzimbiri, anati programu iyi ikukhuza mbali zofunika kwambiri zomwe zimakhuza ntchito ya aphungu m'nyumba ya malamulo. Iwo anati aphungu a nyumba ya malamulo ayenera kumvetsetsa osati ntchito zawo zokha, komanso momwe zinthu zilili m'malo omwe amagwira ntchito, kuphatikizapo zachuma, ndale, malamulo ndi kayendetsedwe ka boma. Pamene tikusula aphunguwa pali madera ambiri ndithu. Poyamba ayenekaziwe boma, kuti kodi boma tikamati boma tikunena chani, komanso constitution, malamulo akulu a dziko lapansi la Malawi amene china chilichonse chabadwa mmene momo, komanso aziwe zochitika za ntchito yawo. Iwo ngati ma MP amapanga malamulo, ayenekaziwe mmene malamulo akutani akuchitikira ndi maprocess yake. Gawo lachiwiri la maphunzirowa likhala likuchitika kwa sabata zitatu, ndipo magawo ena atatu akuyembekezereka kuzachitikanso ndi cholinga chophunzitsa aphunguwa za ntchito zosiyanasiyana. Anayi apeza mwayi ukapitiriza maphunziro awo m'dziko la Saudi Arabia, komwe akukaphunzira za chipatala kudzera ku bungwe la Muslim Youth Society mogwirizana ndi bungwe la Dr. Ahmed Trust lomwe ndi la mumzinda wa Mzuzu. Anthu anayiwa ndi gawo limodzi la ophunzira 500 amene akuyembekezeka kupeza mwayi wa scholarship osiyanasiyana kudzera mndondomeko ya Pioneer Project imene ikhale ikutumiza ophunzira ku Saudi Arabia mpaka chaka cha 2035. Hassan Piri walemba ripoti ili. Anthu anayiwo omwe ndi Hanzala Patel, Abdurrahim Bwanali, Raufu Chisomo ndi Chisomo Chipofyo awasankha chifukwa chokhala ndi certificate zoyenera za form 4 komanso ndi ochokera m'mabanja ovutika. Malinga ndi Dr. Ali Ahmad, ichi ndi chiyambi cha ma scholarship osiyanasiyana okwana 500 amene ophunzira akhala akumapita m'dziko la Saudi Arabia kukachita maphunziro osiyanasiyana pansi pa ndondomeko ya Pioneer 2035. Ndakasakasaka kwa anthu amene angachimvesese ndi kuwafotokozera ndi anatha kutimvesana kuti okay, ife tikuthandizani ana 30 ngati poyambira. Koma cholinga chathu ngati Pioneer Initiative 2035 ndi kufikira anthu okwana 500 amene apite ku university akatenge maphunziro osiyanasiyana tithandizane kutukula dziko lino chifukwa ndife amene tikuyeneka kutukula dziko limene. Mmodzi mwa ophunzira amene akupita nawo ku Saudi Arabia kukaphunzira za udotolo, Abdurrahim Bwanali, akalimbikira kuti akachite bwino pa maphunziro ake ndi kudzathandiza dziko la Malawi pa ntchito yake akamaliza skuluyo. Sizinali zophweka, zinatitengera mavuto amene ife tinali nawo ngati okhuzana za chuma, komanso kulephera kwa makolo kuti akwanirise kulipira mafizi athu ma universities ena amene tinasankhidwa. Pachifukwa chimene chocho sindikuchitika chinthu chapafupi mothandizana ndi Dr. Ahmed's team komanso Muslim Youth Society. Malingana ndi akuluakulu amene akuyendetsa ndondomeko ya ma scholarship iwo, ophunzirawo adzawalipirira fizi, kuwapatsa tikiti ya ndege chaka chilichonse chobwerera kumudzi patchuti mpaka adzamalize, komanso ndalama zodyera. Mwayiwo ukupita kwa ophunzira aliyense ovutika, wanzeru, mosatengera chipembedzo cha munthu. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Unduna wa zachinyamata, masewero ndi chikhalidwe wati office yakalembera wa bungwe la National Arts and Heritage Council pofika mwezi wa Disemba chaka chino, komanso boma likhazikitsanso bodi yoyendetsa ntchito za bungweli chaka chamawa. Izi aziyankhula kudowa pomwe undunawo umakumana ndi adindo osiyanasiyana kuti ufotokozere zomwe ukuchita pokhazikitsa bungwe la NAHEC. Mlembi wamkulu ku undunawo Francis Zuwao ati bungwe lithandiza pa chitukuko cha chuma cha dziko lino komanso kupititsa patsogolo ntchito za luso ndi chikhalidwe. Undunawo wati pakadali pano bungweli lili ndi maofesi komanso anthu ogwira ntchito ogwirizira, pomwe kusankha bodi ndi kulemba anthu ntchito kukuyembekezeka kuchitika posachedwapa. Mlembi wamkulu mu undunawo Francis Zuwao ati bungweli lithandiza kuyendetsa ntchito za mgawoli mwadongosolo.
imene tikufana tipange and maganizo athu atipangisa kuti tipange establish chinthu ngati chimenechi chanyuwani tachedwa komabe tikukhulupirira kuti isanafike December tikhala kuti zonse tathana nazo. Ndikofunira kwambiri kuti tikhale ndi institution imeneyi chifukwa choti ipanganso ithandizira kutukula dziko lino. Wapampando wa komiti yomwe ikukhazikitsa bungweli Aaron Mupua ati ndondomeko yomwe ilipo sikuthandizira aluso mokwanira mdziko muno. Iyo ati bungweli lisintha kagwiridwe ka ntchito komanso kuthandiza aluso kuti ntchito za luso zifikire pa mlingo wotukula nawo chuma cha dziko lino. Maiko ngati South Africa, Kenya, Ethiopia akuthandizira maiko awo kukula pa chuma kudzera mu zaluso. Ifenso kuno zikukanika chifukwa chonena kuti tilibe bungwe, tilibe ngati umbrella kapena sumbulere amene akhoza kuthandiza kuti ayike zinthu zonsezi pamodzi, anthu aluso akhale pamodzi, azigwirira ntchito pamodzi, apasidwe upangiri ndi nzeru za kodi tingapange bwanji kuti luso lathu lipeze ndalama. Mkulu wa Film Association of Malawi Dorothy Kingston ayamikira boma pochita dongosolo lokhazikitsa bungweli. Iwo anati ochita ntchito za luso akukumana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo mmene angatsatsire malonda a ntchitozi. Zoti ithandizira kwambiri kuti luso lathu ngati lakupanga mafilmu lipite patali, tiziyambe kupanga produce mafilmu are well competitive on the international market, kuti pakakhala film apo yopangidwa produced in Nigeria yoti apanga produce South Africa pasamakhale gap chifoti NAHEC iyimirira kupanga bridge gap imene. Boma layika ndalama zokwana 708 million kwacha mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino kuti zithandizire kukhazikitsa kwa bungweli. Munkhani za masewero, mphunzitsi wa timu ya Scorchers Lovemore Fazili wati timu iyi yaphunzira zambiri ku mpikisano wa AFCON ngakhale sinakwanitse kutenga chikhochi. Scorchers yamaliza pa nambala yachiwiri itagonja ndi Cameroon ndi zigoli 3-0. Patakali pano unduna wa za masewero mogwirizana ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe komanso nthambi ya zachitetezo za Malawi Defence Force ndi Malawi Police Service ati akonza mwambo waperete wa asilikali olandira timu ya mpira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino. Timuli yalemba mbiri yotenga nawo gawo koyamba ndi kumaliza pa nambala yachiwiri mu mpikisano wa AFCON. Mneneri wa unduna wa za masewero Macmillan Mwale wati timuyi ifika mdziko muno lachitatu ndipo pereteyu ndi mbali imodzi ya zochitika zomwe akonzera timuyi. Panalidi mtengambali osiyanasiyana ku unduna motsogozedwa ndi mlembi wankulu kumeneku asiwo Lilongwe City Council, pali anzathu aku MDF, apolisi, liso sponsor National Bank amene tili nawo nkati momwemo, afamu ndiye na amene tikuyenda nawo lendo meneyo kuti munatike pamodzi maganizo athu, plani yathu kuti tipange zotani kuti zikhale za mtengo wapatali kwambiri poganizira zimene timu imene yachita. Ulemu waukulu umene atakalandire akamafika ku airport kumeneko komanso pakatipa pali zoti zichitike, pali kukhala kukuba anzathu MDF atuza kuti tilipo, apolisi atuzanso kuti tilipo atithandizira, koma zinaso zibwere mkati mwa ndimemo chifanso pala malo ambiri akufuna kwabwino amene atilonjeza kuti atenge nawo mbali, ena akuaita nawo, ena akuaita nawo. Tipempheso kwa amene mwina sanabwere patsogolo abwere ndithu kuti tikhale limodzi, chifukwa chisangalalo chimenechi si cha bungwe limodzi kapena si cha anthu awiri atatu koma ndi cha dziko lonse, ndiponso amalawi amene ali ma location ali nawo ndithu amene tikuwaganizira kuti amenewa nkutenga nawo mbali pa chisangalalo chimenechi. Izi sizinachitikepo mbiri ya dziko lino kuona amene achitira kwachitika ziwiri kumene kujako zikuluzikulu mmene tonenerama kuti kufika mapeto kwenikweni komanso mbali naye kumene akupitako ndi tikuyenera kuti tiapatse zonse zimene timasungira kuti mwina ena akadzachita bwino tidzachitire apa ndi pamene poti zonse timasule titulutse nkuwachitira atsikana amenewo. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu madzulo ano.